Laso asong nangkeman kekim kerang amatsi keche kebe aso amen ingthan nangji, keche kebe aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bebar keklem laso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anujoklo. Laso aphuthak si pini rong atok anu kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen aphi jong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet, Josing Doloi along ta amei dolo. Hala dak neli ningjetanglo. Lasi lake song akemanglo, song aphuthak pensi non abangke laso abangke klemlo. Lasi komatne komatne kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi manghumeme abirta ta jape japdetlo tema. Seta dak ke kamanghumeme alam ke avelo. Itum akemang aphuthaklo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kamanghumeme alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo la, hini dokok na pu alam ta. Penang antum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi Kathar sir le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake mathatheveklo. Kathar sir ta mathatheveklo, seta neli methang mata neli jongjong alam si chiphupo, neli ke akaprek pine hemprek dokoksi laso ajakong ansose paduri thulang, pebop thulang pu ke mathathepinlo lake. Ha emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang lasi laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi ning athai masi ave. Tomon jap-oi, kaprek kaprek alam ahut pen ning bimeme alam ta japji seta ilitum la ning bimeme alam an abang itum kroitong nangne, laso abangke ilitum karju ning athai ta dolang, kapatini ning athai ta dolang, lasi menmen laso abangke kroikre la, ining abangke chipabibi der asonte mesenpo. Itum kachesong ning ajak ding-olang. Lapen last fight pu netum kipupu athe abang lahelo, last fight. Laso kachesong, kapadusi kachesong. Laso kachesong le chunchelo pulo tangte hala neli tame laso arat alongsi birdunpo. Neli hem mo neli kachobocheji neli somar atum anta laso arat alongsi virdun rappetpo. Lasi kevirlo tangte lake vir rappetpo. Lasi la kevir rappetji aphan ke neli ta ning hanghelo. Lapen dak laso kachesong along vang pen neli mehang chepangtingdunji, neli nong chepejunodunji, ma ha neli po neli pai anong kapejunoi aphan le neli ta kevang kalilo. Lasi jakong kethakji aphan pu abangke asap ta lake, laso abang kamatha ke avelo. Lasi la hini dokokji pu akamatha abangke la chujeng bajir ta ave ta neng pu abanglo. Ning thepthep le donon, do-iknon rat atum. Kachiningriji ke lahelo.